My people, shocking confession. Wetin wey actor Kanayo Kanayo openly told our business tycoon down in Nigeria, Obi Cubana. The time wey I hear am, I was in shock. Wetin wey dem talk say happen, my people? Hey God. Una remember 2 days ago, or abi 3 days, wey I bring out the video wey Pete Edochie, Kanayo Kanayo, wey dem dey with Ooni of Ife. Please, if you never watch that video, make una go watch am, because wetin wey actor Kanayo Kanayo openly tell Obi Cubana, na I come know say this thing wey people don dey talk am say Pete, Yul, Judy Austin, together with Judy Austin mama, dem just join hands dey do wetin wey May dey follow dey get these days. Kanayo Kanayo don talk everything, because if una hear as im come carry explain Obi Cubana, una go understand so many things. Na that time wey me ma, I come dey understand so many things. My people, make I greet all of una according to una time, place and location that you watch my videos. Thank you so much. I am so grateful. This is Hot Kongosa Gist. Na here wey the ogbonge news dey come outside. Thank you so much, my people. We dey talk am as im dey be. No beating about the bush. So that's why I go go straight to the point. As I hear am, as they explain me, na so I go go straight explain to una also. According to wetin wey dem bring come, my people, that day wey dem dey for that party, because Ooni of Ife, the creme de la creme, na dem dey inside that party that day. Just name all the big people for Nigeria wey you fit even imagine, na dem dey for that party that day. On that day wey dem dey for the party, according to what dem talk o, many things went down. Una know say na for parties, occasions wey all these big big men, all these famous people dem dey carry dey close business deals, dem dey carry dey resolve their issues, dem dey carry dey see people wey dem never see for long time, dem dey even open up, talk things wey on a very good day dem no fit talk to, you know, their people wey dem dey see dem just like that, because dem dey party, dem dey relax. Party dey take time. So during that time, so many things dey come down. And wetin wey actor Kanayo Kanayo openly told Obi Cubana, according to information, im don talk am say, as Obi Cubana come dey tell am say im don wash im hand where Yul Edochie dey. Make una hear o. Say im don wash im hand where Yul Edochie dey. Say im dey surprise. Say when im come see Kanayo Kanayo with Pete Edochie for that side, two of them. Say no be say dem no fit dey together o. Na so Obi Cubana dem say im come dey tell Kanayo Kanayo. Say quite sure, im understand say dem fit dey together. But as im come dey close to am like this, with everything wey dey happen for Yul Edochie inside this day, im come dey think say, ah, if Kanayo no dey understand say Yul no dey behave well to im wife, say Yul no dey do wetin im suppose to do to im wife, my people, na there everything start. Dem say na there wey actor Kanayo Kanayo openly start to dey tell Obi Cubana everything. Na now we know say there's nothing hidden under the sun. Sooner or later, everything will be surface. Dem talk say na im Kanayo come tell Obi Cubana openly say that day he never plan to stay close to Pete Edochie. Oh God. He say dem no come all of them together. As dem come dey come, he see Pete Edochie, Pete Edochie come dey come close to am, know say all of them dem from Anambra, and you know say people wey dem dey that party, dem dey different tribes and religions. No be because of anything, but Pete Edochie dey too dey feel unto say I am Igbo, he like to dey do all this traditional thing. So as he dem say he come see Kanayo Kanayo, he come perch to am. He come dey more open, more free, more loose for the party. Yes, that word, more loose inside the party, my people. Dem say as the party come dey go on, na im Pete Edochie come sit down Kanayo Kanayo unto say be like say na something wey you wan talk since. E get the way wey you go wan tell person something, but the person no dey ask you. You wan make the person ask you, the person no dey ask you. You wan make the person talk, the person no dey talk. So e be like say Pete Edochie wan ask, he wan make Kanayo Kanayo dey ask am something, but Kanayo Kanayo, him no be him own concern. Him dey come say dem invite am as person wey dey into the industry. My people, dem say na there Pete Edochie wan open up since, come begin dey tell Kanayo Kanayo, make una hear, because dem say na this one wey Kanayo Kanayo tell Obi Cubana everything. My people. Say him dey for the party, Pete Edochie come dey tell am say he know say everything wey people don dey talk about them now, so many of him colleagues dem, even the ones dem wey him and them, na so Pete Edochie dey tell Kanayo for that party o. Say even some of them wey all of them dey the same grade, unto say dem dey high for Nollywood, they don distantiate themselves from am kpakpa. Say even if him call them, they no dey even pick call. Dem say Pete Edochie come dey tell Kanayo say he know say some of them, if dem just hear say him dey come for the party, dem no go gree come. If na any occasion wey dem hear say Pete dey, even any of the Edochie no go gree come again. As if they don boycott am for so many things. But he wan tell Kanayo Kanayo wetin dey inside because he no go close him mouth. He no send wetin wey him colleagues dem dey think about him family. He go just, oh God, say him go protect him son. Na so dey tell Kanayo Kanayo come dey tell Obi Cubana say him na that day wey him wash him hand finish wey Pete Edochie dey for that party. My people, make una understand things. Kanayo Kanayo dey tell Obi Cubana say na that day wey him wash him hand wey Pete Edochie dey. Say Pete Edochie tell am say him go protect him son no matter wetin wey some of the actors dem dey think about am. Say him don tell Yul Edochie say even though when May Edochie finish mourn, make una hear, when May Edochie finish mourn finish, if May Edochie come tell Yul say na now true true cha cha, I don dey fine, I don dey sure, I wan make you sign divorce, him don tell him son say make him son no sign no divorce. Say as May don carry mansion, as May don carry the pikin dem, court don give am those ones, make him be say give am those ones. But you see legal divorce, the one wey dem marry for church, white church, all those things, he say him don tell Yul say make Yul no sign no divorce. Say as May dey do unto say she be woman, she go do this, she go do that, say him wan see how May go go divorce himself. Make una hear wetin wey dem say. E be like say Pete Edochie bin don wan talk that thing since, but you know nobody dey give am chance. You know, e get something wey you go don hear for person, you go dey just avoid am, dey just dey waka your waka. Dem say Pete Edochie come dey talk say as May Edochie, this thing don happen like this, fine, him go see how May Edochie go comot inside. Make him wan see, yes, him wan see as May Edochie go marry herself again. Since May don talk say he no want another woman inside the family, na only her. And above all, him son don take the decision say he don dey with Judy Austin. May don suppose by now move on, don suppose by now adjust. Say May no wan adjust. Say as the pikin don kpai, say na so Pete dey talk o, my people. Say as the pikin don, according to what dem talk o, say as the pikin don kpai, him bin dey expect say by now May Edochie go don adjust, go don see things in another way. But May still at that, she still no dey agree. Say fine. Na so dem say Kanayo Kanayo come tell Obi Cubana say that day him just dey for party like this, one ear dey hear, listen to Pete Edochie, another ear dey listen to wetin wey the party wey him come dey do. Say even at some point he had to stop Pete Edochie because the man wanted to say it. Say he wan talk wetin dey, he wan tell somebody. You know say Pete Edochie be like, he like all these things. Say you are Igbo, I'm Igbo, nah, we be brothers. So any person dem dey. So him bin talk with Oni. Oni bin give an advice for that party, but he no tell Oni those things because quite sure I believe say he go dey think say as Oni na from another place, he no go wan tell am many things. Dem say Kanayo Kanayo tell am say Pete Edochie come dey tell am things. Say May go dey for that marriage. As she dey don marry am, he say don marry am. Say when May go finish mourn, if she come say she wan divorce, he don draw him pikin Yul Edochie ear. Say make he no divorce May. Say he wan see how May go go divorce herself. Make una see how this Edochie dey don. Make una continue to dey pray for me. This Edochie dey don mean am say as May no dey gree accept Yul with Judy Austin. So dem mind be like say dem wan dey do May the place wey dey pain am pass. Dem say Pete Edochie open up, tell Kanayo Kanayo say yes, say him dey ready to help May if May go cool down. Say him dey ready to help May if May Edochie go cool down. But as long as May Edochie never cool down, as long as May Edochie dey still dey tell people dem wey dem dey follow am for all those social media, na so dem say dey talk, dem dey go, dem dey talk anyhow. He never come outside, come tell the people wey dem dey follow her, dey support am, say make dem no dey talk to Yul Edochie anyhow. Say Yul Edochie na him husband. Make una hear wetin Pete Edochie come dey tell Kanayo. Kanayo tell all this thing to Obi. Obi Cubana was in shock. Dem say Obi Cubana was in shock. Say how this man wey don age like this go. Dem say Pete Edochie don talk am say as May never open up tell him people dem wey dem dey follow am, dey support am everywhere, say make dem stop to dey bash him son Yul Edochie. Na so Yul sef go still dey with Judy Austin. Na so Yul sef no go one day sign divorce paper. And na so you all no go even wan dey know much things about May Iyanda pikin dem, because there is no way May Edochie go allow people dem wey dem dey follow am dey talk to you all anyhow, and then May ma wan make you all dey take care of the pikin dem. Pikin no be you and May get pikin. My people, how an old man go dey talk like this? Na I talk for the beginning of this video say na this thing don do make we know say Pete Edochie dey side Yul and Judy Austin. Na this thing don make me know say Pete Edochie dey with Yul and dem dey do meeting, all of them. Dey talk wetin wey dem wan make e happen, and as May no dey agree, na him Pete, as the thing don enter for him stomach, the thing don pain am, he no know how to talk again. Him come dey tell Kanayo all those things. Kanayo now come tell Obi Cubana when dem meet, say see wetin wey dey happen, say him wash him hand the side wey Pete dey. He no dey expect say a man wey don know so many things, don waka, don see so many things for the world, go dey behave like this, dey talk traditional Igbotic way. No be anything, but how you go see your daughter-in-law dey cry, you still no wan support am because of say court give am house. That house na her own. The house is May's house. She built the house. She worked for the house. She did everything for the house. Na she and Yul Edochie dem waka and do everything. So Kanayo come dey talk to Obi Cubana say him don wash him hand wey Yul Edochie their matter dey. Na him Obi Cubana dem talk say, tell am say him ma, e don tey wey him wash him hand since when he see the social media display first first. Then when the pikin come kpai kambi, na that time him come know say Yul don go far. Say him ma, e come dey tell Kanayo say the time wey Yul Edochie come him house, that's why him pursue am. Say person like him, Yul no fit dey close to him family. Say him get pikin wey dem dey grow up and dem dey into internet, dem dey see everything, and he no want no kind of example like Yul Edochie close to him. And him wife Flo Shebi dey say is a no no, make Yul Edochie, neither any of the Edochies come close to them. That it is a no no, that none of them, if they been don come in the past, that is in the past. But as long as May Edochie matter dey, as long as wetin dey happen to May, all of us dey still dey cry am. And Yul dey do all this thing because him dey get backup from Pete Edochie, make him follow waka with him backup. But una see wetin na support, help. Kanayo say Obi Cubana don talk am say it's a zero over zero. My people, I bring this matter here, I bring this make all of us we reason down there. Make una see say Pete Edochie, many things dey wey dem talk o. I no go talk this one, my people. I go come live. Now we go talk so many things. There's something I wan talk sef. This video go too long, so I go bring am in, I go talk am for my live by the grace of God today. Make we talk am because this thing wey dey show us say Pete don take sides openly, and he no wan make nobody correct am. He doesn't need correction from anybody because he's not taking correction from anybody. He dey do all these things, and he don tell him son say if May come tomorrow, say he don clear, say now fine, legal divorce, say make dem sign. Make him tell am say no. Say as May never tell him followers dem say make dem stop to dey come for Yul Edochie comment section, dey tell am say make him go back, make him go mourn him pikin, all those things. Say Yul, May sef no go get wetin wey he want. Unto say if he wan dey free tomorrow, wan legally divorce, say Yul no go divorce am. Say Yul go still dey with them because he wan see how May go use her hand divorce. My people, make una talk am down there. If May fit finally divorce herself, if she want tomorrow, if she fit do am without Yul, because as Pete Edochie dey talk this thing with much confidence, we don't know na wetin dey give am that confidence. I go draw my curtains here and rest this case. Something wey suppose talk plenty. Thank you so much. Thanks. I really appreciate you, my people.